Мин Иванов Иннокентий Николаевич диэн бу Бороҕон нэһилиэгин төрүт олохтооҕунабын. 1938 сыллаахха төрөөбүтүм. Билигин дьэ бу аҕыһуончабар чугаһаан олорор оҕонньорбун. Ханна төрөөбүккүтүй? Мин уонна бу Бороҕон нэһилиэгэр Өргүөттээх диэн бу дэриэбинэттэн үс-түөрт биэрэстэлээх сиргэ онно алта-сэттэ ыал буолан төбүрүөннээн олорон олорбуппут. Ол Өргүөттээх диэн сиргэ төрөөбүтүм. Эһиги ким диэҥҥитий? Мин Каратаева Лидия Павловна диэммин, бэтэрээн учууталбын. 33 сыл оскуолаҕа үлэлээбитим. Онтон администрацияҕа бу бэйэни салайыныы бюротыгар эмиэ баһылык солбуйааччытынан үлэлээччибитим. Билигин пенсияҕа олоробун. Сэттэ уоммар чугаһаатым. Хас сыллаахха төрөөбүккүтүй? 1949 сыллаахха Бүлүү оройуонун Модут нэһилиэгэ диэн оччолорго баар этэ. Ити мин төрөөбүтүм икки сыл буолтун кэнниттэн уопсай политика быһыытынан холкуостары бөдөҥсүтүү, нэһилиэктэри бөдөҥсүтүү диэнинэн сэттэ көстөөх сиртэн бу Бороҕон нэһилиэгэр ол Модут нэһилиэгэ киирэн холбоспут. Онон ити Мастаах, Кыргыдай, Балаҕаччы эҥээр ийэм бэйэтэ ол дикки. Онно киирэммит дьэ Модуттан киирэммин оччолор урут нуль нулевой класс диэн баар этэ. Ол нулевой кылааска манна оскуолаҕа киирбитим, онтон Хойут мин һэттискэ үөрэнэрбэр дьонум көһөн киирбиттэрэ. Эһи оҕордоххутуна биһиги дьэ олоҥхоһуттары билиэхпитин баҕарабын. Оҕордоххутуна биир эмит олоҥхоһуту көрбүккүт дуу, оннооҕор өссө ааттарын билэҕит дуу. Олоҥхоһуттар тас көрүҥнэртэн саҕалаан тылларын-өстөрүн, төһө онно оһоҥхолуур этилэрий, дьон төһө сэҥээрэр этэ, төһө, дьон төһө мунньустар тоҕуоруһар этилэрий? Мин оҕо сылдьан ити ол Өргүөттээххэ Кыра убаһа көлүөтэ диэн күөл уҥуор-маҥаар олорбут ыаллаахпыт Ньукулаайап Ньукулай Степановичтаах диэн. Ол бэйэтэ сахатын аата Ботукуо диэн. Ол оҕонньор ол бириэмэ отто түөрт уончалаах, биэс уончалаах киһи буоллаҕа. Олоҥхотун оҕо сылдьан истэрбин өйдүүбүн. Дьэ ордук ото били саха ыалыгар былыргы ыалга үөрүүлээх-көтүүлээх киэһэлэр диэн дэҥ-дуҥ дьэ буолаллар этэ. Ол оннук киэһэлэргэ ыҥыраннар, күөл уҥуор олорор киһини ыҥыраннар олоҥхолотоллорун өйдүүбүн. Дьэ олоҥхотун ол саҕана мин түөртээх-биэстээх этим. Онтон кэлин оскуолаҕа киирэн, онно-манна үөрэххэ баран кэлэн тэлэһийэн, кыайан кини олоҥхотун улаатан баран истибэтэҕим. Онон ол оҕо сылдьан олоҥхолуурун только бу туох диэн олоҥхолуурун олоҥхотун тылын-өһүн өйдөөбөппүн гынан баран куолаһын өйдөөн хаалбыппын. Чахчы даҕаны бу үчүгэй диккэ үчүгэй баҕайы куоластаах киһи эбит диэн оннук били оҕо санаабар оннук иҥэн хаалбыт эбит. Билигин санаатахпына Хоохура диэн Васильев Афанасий Хоппуруонабыс диэн бу улууспутугар Бүлүү түөлбэтигэр уонна республикаҕа биллибит олоҥхоһут, тойуксут, оһуохайдьыт киһилээхпит Васильев Афанасий Соппуруонабыс диэн Хоохура диэн. Ол киһи куолаһыгар маарынната саныыр эбиппин, билигин санаатахпына. Оннук дьикти үчүгэйдик олоҥхолуурун өйдүүбүн. Уонна ол онно били баар биэс-алта ыал Биир сиргэ олорбуппут, онно баар оҕолуун, уруулуун бары мустан, чоҕул кыараҕас дьиэҕэ лыык курдук симсэн олорон, сорох ороҥҥо сытан эрэн, сорох олорон эрэн дьоннук истэрбитин өйдүүбүн. Үрдээх сэргэх сэргииллэр этэ уонна ноо диир доргуталларын олох чуп-чуолкай өйдөөн хаалбыппын. Кини Оннук кинилэр сэҥээрэллэр, сэҥээрэллэр эбит. Тоҕо даҕаны бу нуолууллар баҕайы хата киһи соһуйуо эҥин диэх курдук ол бириэмэ оннук өйдөөн хаалбыт эбиппин. Үчүгэйкээн баҕайы куоластаах, кимиэхэ даҕаны улаханнык сурукка-бичиккэ киирбэккэ хаалаахтаабыта ол оҕонньор. Онон ити Ол Ньукулаев Ньукулай Степанович диэн оҕонньор дьэ бу мин саҥабыттан, иҥэбиттэн, тылбыттан-өспүттэн итинник дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ билиннин, маннык олоҥхоһут төрөөн-үөскээн ааспыта диэн биллиннэр диэн ити аҕыйах тылы этэбин. Төһө уһуннук олоҥхолуур этэй? Уһуннук мин ити Ханнык ким эрэ ахтыытын аахпыттаахпын ээ. Оҕо сылдьан ол ахтыыга мин оҕо сылдьан олоҥхону иһиттим даҕаны, кинилэр олоҥхолорун саҕалаатылар даҕаны утуйан хаалар этим диэн. Оруобуна мин эмиэ ол киһи ахтыбытын курдук, оруобуна мин да мин курдук киһи баар эбит ээ диэн санаабыттаахпын. Эмиэ дьэ ол олоҥхо саҕаланан дьэ хаамай уһаабыта буоллаҕына ортолоон эрдэҕинэ олох утуйан хаалар этим. Онтон ол сарсыарда туран баран уһуктан баран хайдах-хайдах этэй бэҕэһээ киэһэ ырыаны истэ хаалбытым онтон бу утуйан хаалбыт эбиппин диэн санаан уһуктар буолар этим. Оннук Уһуннук олоҥхолууллар быһыылаах этэ. Ол онно били оттубут уоттара туоҕа чоҕо харааран эрдэҕинэ, чоҕо үһэн эрдэҕинэ мин утуйан хаалар быһыылаах эбиппин. Онтон балайда уһуннук олорор олорор буолуохтаахтар. Олоҥхо саамай уһуна мин Олоҥхо ортотугар эрэ тиийбитим дуу, суоҕа дуу. Онтон кэлин өттө диэн отто уһун бөҕө халлаан сырдыар да обычно оннук олоҥхону иһиттибит игин диэн кэпсэтэллэрин өйдүүбүн. Онтон ити дьэ арыый маннык улааппытын кэннэ дьон кэпсииринэн бу ботукуону төһө күүстээх улахан олоҥхоһут диэн ааттыыллар этэ дуу или хыанаҕа ыллыыр олоҥхолуур олоҥхоһут диэн ааттыыллар этэ дуу или олоҥхолоон иһэн идэтин быраҕан кээспит диэн этэллэрэ дуу? Дети мин өттө хибилигин билэрбинэн бу бөһүөлэккэ убайым оҕонньор олорор, бары биир өтөххө үөскээтэхпит. Ол дьэ ол ити мин эппит киһибин Ньукулай Степанович Ньукулаайабы Ботукуо олоҥхотун хаста да истибит курдук кэпсиир этэ уонна кини эмиэ сүрдээх үчүгэйдик туохтан үчүгэй куоластааҕын дьэ особенно өйдөөн хаалбыт этэ. Ол билигин ол киһиттэн баар холобура кини кимин эппиппин бигэргэтэрэ чуолкай. Кинини оһуокайдьыт этэ диэн этэллэр. Ити кырдьыга дуу көрбүтүҥ дуо? Суох, көрбөтөҕүм. Кини төрөөбүт сылын Уботукуо төрөөбүт сыла 1891 диэн ааттыыллар. Ити чуолкай эбитэ дуу, эбэтэр арыый атын оҕус буолуон сөп дуу төрөөбүт сыла? 1891. Буолуон сөп. Буолуон сөп. Онто түөлбүт сылын билбэппит. Эһиги туох диэн этиэххитий? Олоҕун толору олорбута дуу, эбэтэр эдэр сааһыгар оһолго иһин түбэһиэн сөп дуу, хайдаҕа дуу? Син толору олорбута 60-70 сааһын итиккэрдигэр тиийбит буолуохтаах. Мин оттон бу Иннокентий Николаевичтааҕар кэнники киһи буоллаҕым дии. Ону биһиги саҕана наһаа оннук дьэ ол бу олоҥхоһут ити кини ырыаһыт иҥин диэн улаханнык хайаммат кэмэ быһыылаах. Ол гынан баран мин олох оскуолаҕа киириэм иннинэ ити Модут нэһилиэгэ диэн Мастаах эҥээр өрүс уҥуор олорбут нэһилиэк. Ону ити 51 сыллаахха манна холбоспуттарын бу Бороҕон нэһилиэгэр холбоспуттарын кэннэ ынтах үксүтүн сылгыннан уонна сүөһүннэн иитэр учаастак быһыытынан олорбуттара. Онно мантан тахсан дьон бөҕө үлэлиир этэ. Сайын дэлби отчут буолааччы, кыһын чэ муҥхаһыт уонна сүрдээх бултаах-астаах дойду буолан түүлээхситтэр баар буолаллар эбит. Инньэ гынаммын олох олох кыра сылдьаммын дьэ бу Харатаайап даҕаны, Васильев даҕаны бу олоҥхолоото диэн оччолорго эдэр да оҕус буолуохтара. Биир кэми өйдүүбүн Дьөккөнтөн кэлэ сылдьар, кини муҥхаҕа сылдьара дуу, түүлээхтии сылдьара дуу, олох эппэт кэлэҕэй сырдык уһун баҕайы уҥуохтаах баҕар оҕо санаабар буолуо орто саастаах киһи. Олоҥхолуурун истэллэр быһыылаах, ону мин ол олоҥхото оннук диэммин билбэппин, только просто маннык күҥҥэ киһи көрдөҕүнэ оттон олох эппэт кэлэҕэй наһаа эрэйдэнэн саҥарар курдук этэ ол киһи. Онтон ол ыллыырыгар олоҥхотун тылын этэригэр бу Силипиэн кэлэҕэйдиир диэн биирдэ да истибэтэҕим. Ол ол дьикти эрэ түгэн этэ өйдүүбүн. Онтон наһаа дьиктиргээбитин буолуо. Ол дьиктиргээн буолла. Били олох эппэт кэлэҕэй хайда эрэ атаҕын хамсатан ылан эҥин туора хамсааһыннары оҥорон тылын таһаарар киһи ол олоҥхолуу олороро буолуо дии. Уонна утуйдаҕым буолуо кыра баҕайы киһи. Ити хас сыллардаахха буолуой? Ити буоллаҕына 56 сыл иннигэр буолуо. Мин оскуолаҕа 56 сыллааҕа киирбитим. Онтон буоллаҕына бу кэнники олоҥхоһуттары кэнники даҕаны олоҥхоһуттар биһиги аҕаны оннук наһаа олоҥхо тэнийбэтэх этэ. Ол гынан баран мин хаамай дьиктиргиирим баар ити ким Баһылай Уоһукабыс бу маннааҕы Бороҕон киһитэ Сүрдээх кыра эрдэҕинэ ийэлээх аҕата ити аас сыллар диэн кэлбиттэригэр өлөн хаалбыттар эбит. Аны буоллаҕына улуу олоҥхоһуппут дьиди бу Бороҕон нэһилиэгин ийэ олоҥхоһута Трофим Петрович Гоголев Дьобуй Бөтүрүүскэ уола. Ити Баһылай Уоһукабыс биир тахсан баран, онньо гынан бу быраатынаан тулаайах хааланнар наһаа эрэйдээхтик иитиллибиттэрэ диэн ити табаарыстара оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан туохха үлэлии сылдьан олоҥхоһуттара эмиэ били дакылаат игин суруйаары ити үөлээннээхтэрин кытта ахтыыҥын хомуйа сылдьыппыт. Онно ахталларынан ол наһаа эрэйдээхтик улааппыта диэн ону ити ким Баһылай Уокабыс кинигэтигэр ол эрэйдээх олоҕун туһунан хоһоонунан ахтыы курдук суруйбута баар эбит. Ону ити быйыл биһиги бу нэһилиэккэ ол кини олоҥхотун туруорбуппут. 60 киһи кыттыбыта уонна улууска нэһилиэктэр ортолоругар бастакы миэстэни ылбыппыт. Онон ол иһин хайыр үлэтин биһи үйэтиттэхпит. Онно кини суруйбут, суруйан аһарбыт эбит. Оҕо ааспар бу турар симии оһохтоох туруорбах балаҕаҥҥа тулаайаҕын хааламмыт эрэйи көрөн энэлийэн ыллааммын эһиэкэй тылын таһаарар буолтум буолуо баҕар диэн уонна бу олох охсуутуттан онолуйа ыллааммын ыллаабытым олоҥхону бу туохтуурба айарбар туойарбар, ыллыырбар эмиэ улугурбут буолуохтаах диэн итирдик редкэй баҕайы ахтыы тойук хаалларбыттаах эбит. Оттон ити ити кэмҥэ кини ити Афанасий Соппуруонабыстыын уһуннук ити мутукка эмиэ куонньук диэн оччолорго сылгыһыттар туох да үөрүнэн сылгы бөҕө буолар этэ. Дьэ онно сылдьаннар наһаа ыллыыллар эбит быһыыта. Ити Хохуралыын буллаҕа дии. Хохуралыын. Ааһа. Биир курдук саха кэлбилэ оҕуһу мииннэҕинэ олоҥхоһут туойар диэбит курдук кинилэр аты мииннэлэр да дьэти дэгэрэҥ ырыалары ыллаан туойан туох да наһаа эйэлээхтик ыныры ыкса доҕордоһон үлэлээн-хамнаан ыллаан туойан кырдьык ааспыттар эбит. Улуу да дьоннору кытта биһи тобу бииргэ олорсон кэлбит эбиппит. Уонна ол ити олоҥхолоро көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бу ыччакка хайдах эрэ дойдутун тыына дьайара дуу, туох эбитэ дуу, Хибилиҥҥээҥҥэ диэри холобур детсадтан, оскуолаттан бу нэһилиэккэ аҕалаан син биир олоҥхо биһиэхэ олох сүппэккэ кэлбит бу саха туга буолар. Уус-уран айымньыта буолар. Хоохура аҕата Васильев Софрон диэн баар эбит. Ааһа, ити Хаһырыа диэн бу Кини хос аата Сабатааҥкы диэн. Хоһуок, Атын хоһуок. Атын да чоҕуна. Хаһырыа, Хаһырыа, Хаһырыа диэн. Хаһырыа диэн. Ааһа. Сабатааҥкы диэн атын. Атын да. Эмиэ Сабатааҥкы диэн аата Васильев Софрон диэн да? Хоһуок Сабатааҥкы диэн атын Васильев ким эрэ диэн буолбатах да? Сабатааҥка атын булуо. Сабатааҥкы фамилията да атын булуо. Ол Сабатааҥкы Хаһырыа диэн олох чуолкай. Маннааҕы. Ол кини ол хаһырыа эмиэ олоҥхоһут этэ дуо? Олоҥхоһут. Олоҥхоһут. Үһү. Үһү диэн буоллаҕа дии. Үһү. Кини Ол ити уолугар туоҕу олоҥхону иҥин туохтуур үһү. Олоҥхолоон иһитиннэрэрэ үөрэтэ сатыыра үһү. Үөрэттэҕэ дии. Уонна тылын иһин халгыы уола халгыы бардаҕа дии. Текстын. Туохтан Модун эр соҕотох диэни буолбаттар Модун эр соҕотоҕу ити ол Аҕатыттан ыллаҕа. Аҕата Бастакы варианын. Ыллаабыт. Ол онтон Күөгэлэп Доропуун Бөтүрүөбүскэ Бөтүрүөбүс ыллыыр буолбут. Онтон ити Охонооһой диэн, ити Баһылай Уһукабыс диэн ыллыыр буолбуттар. Бу Утум ситим итинник баран испит. Хаһырыа ханнык сылларга төрөөн ааспыта буолла? 19 үйэ курдук 19 үйэҕэ төрөөбүт уонна сүүрбэһис үйэлэргэ хас сыллаахха өлбүтэ буолла? 42-гэ бүтэ Сэрии дүүскэ сылларын бүтэ кэмигэр сэрии сылларыгар Онно кырдьаҕас отчуолкай 43. Оччоҕуна тыһыынча Онно кырдьаҕас буоллаҕа дии. Дьэ туох билиэ баара чэ туол отуччалаах түөрт киһитэ киһи буолара чуолкай булара. Ол бириэмэ атта оҕолордоох иннээх ити оҕонооһо 28 сыллааҕы төрүөх. Ол аата сүүрбэччэлээх буоллаҕына арааһа Оччоҕуна 1900 киин төрөөбүт буолуон сөп да? Оннук бу бу үйэ киһитэ буолуо эйта 25 үйэ киһитэ буолуон сөп эбит өссө. Оннук эбит дии. Быһа холоон диэн ити. Быһа холоон. Эми биһи маны чуолкай Быһа биир холоон. Биһи олох билбэт буоллахпыт. Бу хаһырыыны иһи көрбүккүт дуо? Суох. Көннөрү истэн эрэ буоллаҕа. Истэн эрэ 43 сыллаах. Мин ол саҕана биэстээхпин. Аны буоллаҕына кини олорор сирэ бу манна бу дэриэбинэттэн чугас биһиги ол дикки олоробут. Былыргы оҕо били өтөххөр эрэ сылдьаҕын бокуйдаммаккын. Син биир төрүт бороҕон буоллаҕа дии. Төрүт бороҕон ээ. Кини бу хаһырыам туһунан кулубара биһиги олоҥхону үс туохха араарабыт. Кидэттибит биир улахан олоҥхоһут диэн, биир орто диэн. Онто биир буолан дьэ олоҥхолуур, эбэтэр олоҥхолообот, дьэ баҕар просто били көннөрү бэйэтин иһитиннэрэн ааһар диэн. Ону бу хаһырыаны ханнык туохха киллэрэллэрэ буолуо категория киллэриэхтэрин сөп эбитэ буолла. Улахан олоҥхоһут диэн дуу или арыы онтон намыһахха дуу? Онтон намыһахха Арыы даҕаны Былыргы киһи олох тэнийбэтэх оҕо Дьэ улаханнык дьарыктамматах. Анаан-минээн дьарыктамматах, анаан-минээн били истээччитэ, көрөөччүтэ, истээччитэ уох. Онон ол Онтон хоохурону хайдах ааттыгытый? Хоохура дьэ мин улахан олоҥхоһукка киллэрэбин. Улахан олоҥхоһут. Олох чугаһынан бу Бүлүү улууһугар минутта ол бу концертарга элбэхтик сылдьыбытым эдэр сылдьан. Онно ити киниэхэ тэҥнээх олоҥхоһуту тойуксуту кини курдук куоластааҕы, кини курдук этэр тыллааҕы дьэ туохтаабатаҕым тэҥнээҕи баар дии санаабатаҕым. Арай ити кэлин Сунтаартан ким кэлбитэ Сэмэн Уйбанов. Ол оттон кини Сэмэн Уйбанову кытта мин дьэ мин тэҥ киһи киниттэн туох да итэҕэһэ суох олоҥхоһут дии саныыбын Хоохураны. Уонна кинилэр анаан дьарыктамматах дьон буоллахтар. Наар туохтан тэйиччи эҥин ыраах сылдьан үлэлииллэр. Оттон бу чугастааҕы нэһилиэккитин нэһилиэктэн тоҕустары төһө билэҕитий? Бу Тыымпы диэни. Тыымпы диэн. Тыымпылары дьэ улаханнык билбэппин. Нэҥэйдэр диэн, Максимовтар диэн бааллар сураҕын истэр буолар этим. Кэлин уола Максимов Борокуоппай диэн олоҥхоһут тойуксут буолбута. Ол аҕата Нэмэй олоҥхолуур диэн дииллэрин истэр буолар этим. Сөп, онтон бу тоҕуска маннык диэн киһи баар дии. Ону ити биһи билиэхпитин баҕарабыт чуолкай. Егоров Петр Николаевич диэн Халгарыын диэн истибиккит дуо? Халгарыын. Халгарыын диэн. Ух. Хас сыллаахха төрөөбүтэ даҕаны өлбүтэ даҕаны биллибэт. Олохтоохтор билбэттэрэ эбит. Дьону бардахпытына, баҕар били чугастааҕы нэһилиэк дьоннорго манна эмиэ кэлэн олоҥхолообута буолуо диэн диэн сылдьыспыттара буолуо ээ. Ону били оҕо сылдьан өйдөөбөккүн, билбэккин. Бэйэҕэр эмиэ туохтар олоҥхоһуттардаах буолан ымырыкка сылдьар улахан олоҥхоһуттар былыр бааллар этэ дииллэр. Туох ол оннук тастан кэлэр олоҥхолуур дьону биһиги баттаспатахпыт. Ити Картаев Семен Николаевич диэн олоҥхоһуту билэҕит дээ? Дыгыйар диэн. Дыгыйар Сэмэн. Ээ, дьэ ол сураҕа иһиллэр. Только Павловна биир эмит тылы Каратаева Лидия Павловна. Мин наһаа билэттээбэт буоллаҕым. Кэргэнинэн. Кини тут нэһилиэгин историятын суруйан хаалларбыттарыгар ити модукка буоллаҕына 30 сэрии буолуон иннигэр Сэрии буолуо икки сыл иннигэр дуу ханнык дуу ыһыах ыһаллар эбит. Үс холкуос олорбут. Дьэ ол үс холкуостар буоллаҕына тус-туһунан ыһыах тэрийбиттэригэр ол ыһыахтарын аһа диэн специально бурдук тардаран таттараннар дьэ лэппиэскэлэтэллэр эбит уонна син сөбүгэр соҕус арыы биэрэллэр эбит. Дьэ курдук аһаан ол лэппиэскэ сиэн тотор этибит диэн Ахтыы оҥороллор эбит уонна дьэ ол атах оонньоон диэн сырсан сүүрүү диэбэттэр эбит, сырсыы дииллэр эбит, тусталлар эбит уонна быа ойуута диэн ити үрдүгэ ойоллоро буолуо. Дьэ ол кэнниттэн хаамай ол ол бэлиэтэммит ыһыахха бу Дыгыйар Сэмэн ыллаабыта диэн. Киэһэттэн саҕалаан баран күн тахсыар диэри ыллаабыта диэн. Ити ахтыы этэллэр эбит уонна то биһи да кырардахпытыттан ол дьоммут дьэ дыгыйар олоҥхолуур этэ дииллэр, ону били олоҥхону истибэтэх дьон биһи ону олоҥхо диэн тугун да билбэт буоллахпыт дии. Оттон тибээбит бу олоҥхоһуттар холобур мин кэммэр баар буола сылдьыбыт, тута тэҥҥэ иһин олорбут олоҥхоһуттарбыт ити Афанасий Супрунабыс, Баһылай Уоһукабыс, холобур, дьаххай оптимист дьоннор эбит. Туох да ити олох санааларын араарбакка, бэйэлэрэ туох эрэ дьарык, идэ курдук ити ат уорҕатыгар сылдьан, ыллаан-туойан куруук чочуйа сылдьыбыттар эбит олоҥхолорун. Ону буоллаҕына ити ким дьэ былыргы муҥхаҕа муҥха эҥин кэмигэр ол дьон ахтыытынан Баһылай Оһоокобус ыллыыр наһаа баҕалаах этэ ис-иһиттэн дииллэр. Дьэ кыратык туох эрэ диэн тыл бырахтыҥ даҕаны туох да наһаа үөрэ-көтө ыллаан туойан барааччы диэн. Онно ыллыыр эбит, бу дьон муҥхаларга ыллыыллар эбит уонна дьон мустубут кэмигэр. Онтон ким Афанасий Соппуруонабыс буоллаҕына уус-уран тылын ылан көрдөххө, киниэнэ арыый уратылаах курдук. Ону ол били наар дьэ аты туталлар, биһи кыра эрдэхпитинэ ол ат айааһыыллара эҥин буолуо, сылгыны, хаҥыл сылгыны тутаардахтара ити. Онно мин эмиэ ол кыра сылдьаммын истибиппин наһаа саныыбын. Дьэ тоҕойум оҕото наһаа миигиттэн барбатын буолуо арай сүһүөхпүнэн сүһөөтөххүнэ бараан игин диэн. Ол туох диэн тылын билбэппин только бу олох атын тылы иһиттим диэн тоҕо эрэ билиҥҥээҥҥэ диэри ити ханаан туохтаан көрө ахтан көрдөххө оннук диэн иҥин дьикти баҕайы тыллардаах буолаллар эбит. Ити Дыгыйар Сэмэн ийэтэ ийэтэ Кэчиинэ диэн баар эбит. Кини кини Эмиэ олоҥхоһут диэн ааттыыллар эбит. Баҕар эһиги истибиккит буолаары кимтэн эбит ким эрэ маннык һөҕөн-махтайан кэпсиирин. Туйаххына бу кини бу кэчиини туһунан туох даҕаны хурук-бичик хаалбатах. Хаһан да төрөөбүтэ биллибэт, хаһан да өлбүтэ биллибэт, ханна төрөөбүтэ даҕаны биллибэт. Ол гынан кинини бу Дыгыйар Хэмэн ийэдит батан удьуордаан маннык олоҥхоһут эбит диэн ааттыыллар. Баратаевтар Ниэтинэн тааһаҕар иһин вот диэки вот буолуохтарын сөп диэччиктэр. Тоҕоро ол ынараа диэки Каратаевтар диэн уһуктар быһыылаах. Ниэтинэн дуоҕатынан дуу тааһаҕартан төрүттээх Үһүс диэччилэр. тоҕус диэн сылгыга этэллэр. Тааһаҕартан төрүттээх буолуон сөп. Буолуон сөп. Онтон бу Бороҕоҥҥо өссө биллэр-көстөр дьоҥҥут диэн манныктар эбит өссө манна бааллар буол. Колтовской Николай Афанасьевич. Кимий? Ити буоллаҕына олоҥхоһут Дороппуун кэргэнин аҕата Балбаара Николаевна Колтовская. Ээ, сөп. Онтон Күндээров Гаврил Матвеевич диэни Ити ити Күндээров Гаврил Матвеевич иккис фами араспаанньата Чомпоров Модут диэни. Модут хаамай дьиҥнээх араспаанньата ким Чомпоров. Онтон иитиэххэ барбыт. Оннук үһү. Иитиэххэ баран баран ити олорбут сирин Күнтэҥээ диэн күөлүнэн онон фамилиятын кэлин улар. Ити Чемпоров Ньукулайдаах аймахтара. Ити бииргэ төрөөбүттэр оҕолор. Ньукулайы кытта. Кини 1905 сыллаахха төрөөбүт уонна хэттуон биэскэ оһох буолбут диэн манна баар. Ити кырдьык буолун хэтту? Дьэ ити кини ииппит уола баар ээ Бүлүүгэ. Петров Анатолий Егорович. Мелиоратор. Мелиоратор. Ол кини Ээ, сөп олох ааспыкка чуолкай кэлбитэ билэр. Бүтэһик устубута дии. Ким диэтигит аата? Петров Анатолий Егорович. Анатолий. Егорович. Ол күндү туо иитиллибит дуу. Ити ийэтэ киниэхэ кэлин кэргэн тахсыбыт. Кииринньэҥ аҕа. Кииринньэҥ аҕа. Сөп. Олус үчүгэй. Буолуохтаах. Уонна Николаев Николай Степанович. Это Ити кэпсэтибит Ботокуола. Ботокуола кэллэ. Өссө Ити Холтоҕуской ити чокойдааччыбыт дии. Ити Холтоҕускойдар удьуор бары да ыллыыллар эбит. Холтоскойдар тилэрдинэ? Токко буолан хоһут диэн билбэппит. Ол иһин биһи билигин аны бу чугастааҕы нэһилиэккэ ити тоҕустарыйын ыйыттыбыт кимтэн? Прокопий. Прокопий Прокопий Степановичтан. Ону кини тоҕустарын үчүбатык билэр эбит. Ээ билэр. Эһи тоҕус тоҕус олоҥхо тоҕустан олоҥхоттары эбэтэр тыымпы олоҥхоттарын билэҕит дуу? Мин олох билбэппин. Уох, мин да билии уох. Кини ити бэйэтэ олох ис хаан хайдах эрэ Титинэн чөтүйүө курдук барытын билэр. Ону бу маны кытта тэҥнээн көрдөхпүтүнэ кини кэпсиирэ эмиэ оруобуна. Былыргыны кини ити туохтар үөрэтэр в общем. Мин биир аҕыйах тылы биир киһи туһунан икки тылы этиэхпин баҕарабын. Туохтаҕын сурукка бичиккэ биһиллибэтэх. Онтук наадалар биһиэхэ. Туокка элбэҕи этэрим суох. Буоллун. Ким искирээбин Уйбаан Уйбаанабыс диэн бу манна биһи бороҕоммутугар төрөөн үөскээн олорон ааспыт киһи баар. Сахатын аата Кылыгыраама диэн. Кылыгыраама? Кылыгыраама. Саҥатынан ааттаабыттар. Саҥарарынан ааттаабыттар. Ааттаабыттар. Мин ити туохтан оҕо эрдэхпиттэн ыарыһах гын эрэйдиибин. Ыарыһах оннук чэ ыалдьан бэргээн да олох мөлтөөн да барбатаҕа эбэтэр үтүөрэн да барбатаҕа. Ону кини олоҥхоһут эбит дии. Олоҥхоһут буолбатах. Чэ нууччалыы туох Импровизатор диэх баар. Дьэ бу холобура ким эбит билэр киһитин, билбэт киһитин мээнэ тыыппат киһи. Бэйэтэ үчүгэй баҕа суобастаах киһи. Билэр киһитин олох Бу көрүстэ даҕаны, дьэ баһыттан атаҕар дылы туох да түргэн баҕайытык дьэ хоһуйан барар. Уус тылынан. Уус тылынан. Туох да сүрдээх ити кылыгыраама диэн бу Лидия Павловна эппитин курдук ити кылыгыратан Тыынара да иһиллибэт. Ыарыытыттан эбитэ дуу, эбэтэр ити айылҕатыттан итинник айыллыбыт киһи эбитэ итинник кылыгыратан саҥарар этэ. Киһи олох кинини истэ үөрэммэтэх киһи саҥатын өссө кыайан өйдөөн истиэ да буолан курдук этэ. Оннук түп-түргэнник олох баһыттара Тута хоһуйан киирэн бар. Сразу көрөн туран хоһуйбутунан. Эһиги көрбүккүт ту кинини? Көрөн, көрөн. Бу гынан баран бу ону ол сэбиэскэй саҕана суруйан хаалар өйдөөн өйдүү сатыыр бу киһи туох диирий диэн оннук өйгө оҕустарар диэн баар дуо. Отоочуларга политикаҕа атын буллаҕа. Олох атын буоллаҕа. Итилиибит олох атын. Биһи оҕолор өссө ол оннук саҥаран бараары гыннаҕына куотан хаалар этим. Туох эрэ диэн дьээбэлээн, биир эмит тылынан туох эрэ диэн дьээбэлээн, дьээбэлиэ хаҥарыа диэн куотан хаалар этибит. Хас сыллаах төрүөх буолуй? Ити Сүүрбэһис үйэ киһитэ. Бүөтүр Бүөтүрэ буоллаҕына мин аҕабын кытта эт саастыбыт диэччи. Диэччи оччоҕуна? Оччоҕуна буолла 914 буолуон сөп. Кини Бүөтүртэн аҕа дуо? Аҕа дуу, балыс дуу, чуолкайын билбэтим даҕаны. Ити итиргин. 15, 16 ыллар буоллун. Аҕа булуор ааһа. Уйбаан да? Уон да сыллааҕы буолла холобура. Чэ быһа холоон диибит. Быһа холоон. 1910 сыллааҕы өлүүтүн хайа мин үөрэнэ сырыттахпын өлбүт быһыылаах этэ. Хас сыллаах үөрэммиккит? Мин 56 сыллар икки ардыларыгар үөрэммитим. Тохто. Хойут биһи үөрэнэ сырыттахпытына өлбүтэ. Өлбүтэ дии. Убайын Бүөтүрдээххэ сытан. Бүөтүрдээххэ аха. Галя Галяҕа бии куруук илдьэр буоллахпыт дии. Онон буллаана ити кини Галя лүһүп буолтан кэннэ дуо? Суох. Араа иннигэр буолуо. Ол аата буллаа кини дьэ 60 70 ыккардыгар. Чэ итинник буолла. Чэ 65 70 диэххэ. Итинник, итинник. Дьэ дьикти айылҕа дьоҕуру биэрбит киһитэ этэ. Наһаа бурус скороговорка чабырҕах курдук хаҥата. Чисто барыта чабырҕаҕынан тахсар курдук. Дьон өйдөөн истии дуу сурукка киллэрии дуу кэлиэ баар. Оһуохайдьыт диэн буолбатаҕа да? Нэһиилэ хаалар курдук бэдьэккэлээн бу маннык туохха оҕус. Айылҕа биирин аһаа биэрэн баран биирин ыллаҕа дии. Оннук да буолуон сөп курдук. Эбэтиттэн оҕо хаалбатах. Аны куруук ынырык улахан илиилээх. Били эппиккэ диэри саах көрдөр күрдьэх диэбит курдук. Былыргы. Уонна постоянно имии имитэр этэ. Туох даҕаны ол тайах да тириитин арааһа имитэрэ буолуо. Урут наһаа сүөһү тириитин имиппэттэрэ. Ити ол түнэлэри иҥин ити кини оҥорбут буолуохтаах. Ынырык имитэр этэ. Бирээмэтэ заамса курдук гына. Итинник дьоҕурдаах киһи бу биһи нэһилиэкпитигэр холобура суох этэ. Киһи баар диэн кэпсииллэрин мин тоҕо эрэ өйдөөбөппүн. Туох да үрдээх. Ол ити кини дьиҥинэн ити ханнык эрэ экспедицияҕа кэпсээн бөҕөнү кэпсээбит быһыылаах сэһэнэ. Ити памятники фольклора ити кинигэ баар дии. Онно киирэ сылдьар абааһы тугу эрэ диэҥҥэ бу кимтэн Искирээбинтэн сурулунна диэн. Онон кини кэпсээнньит булуон сөп. Фольклора Сибири, Дальнего Востока. Ити уус-уран тыл бэриллибит буолуон сөп киниэхэ. Ол просто чабырҕах курдук. Обычный бу биһи курдук хаҥа. Уонна куруук күлэ-үөрэ сылдьаах. Кини курдук өссө ким дьэ бу вообще урукка киирбэтэх дьоннор ким эмит бар дуо олоҥхоҕо өттүгэр ордук тыл өттүгэр Тыл өттүгэр. күүстээх Ити тылга уус дьэ ол ити тыллаах кини баар. Бороонтон эһи дойдубутуттан. Ууһуп оҕонньор өттө син киирдэн Киирдэн Мальцев Ууһуп Тимофеевич диэн эмиэ туо олохто аар-саарга аатырбыт. Ким диэн аататыгытай? Мальцев Осип Тимофеевич. Һэ буоллун. Ол оҕонньор сурукка бичиккэ киирбит буолуохтаах. Холобура дьэ киирбит да буоллаҕына били туох буолааччы хайдах эрэ толорута суох. Ону иһин холобура баҕар биир эмит этиинэн толорон биэриэххэ Үйэ саас мэтээли кэппитэ. Ити уоһу. Павловналаах бу туохтан главалаан Марк Михайлович Спиридонов главалаан олордоҕуна Ото Лидия Павловна зам главы буолан олордоҕуна дьоҕус сүүс сааһын туолбута ол оҕонньор эрэйдээх. Сүүһүн туолан баран өстө. Ол буолан кини хаамай дьиктитэ диэн ити 30 хаһыгар, 36-ын иҥин дикки. Вообще көрөр киһи эремискэ тас гыммыта диир этэ, хараҕын. Ол кэнниттэн тугу да көрбөт буолбут. Ол Ол гынан баран туох баар ыал ыал туттар миэбэлин, ыскааптары, остуоллары, ороннору, дьааһыктары оҥорор. Уонна ханан да маһа ыпсыбытын бу билиҥҥи ити миэбэл курдук. Ол оннук гына уһанар, бу икки хараҕа уоххай. Уонна дьэ ол сир түннүгэ туох баар ол арааһынай эмиэ дьон төрдүн-ууһун, араас сэһэннэри, кэпсээннэри. Чэ кини историческай оҕус бэйэтин эйгэтин ынырыктык бардын. Аны бүгүн кэпсиир, онно хаһан да эһиил кэлэҥҥин эмиэ туохха эрэ наадыйаҥҥын чэ ханнык эрэ туһунан кэпсэттэххинэ туочука эн туруорбуккуттан сопутой туруорбуккар диэри оруобуна кэпсиир. Биир да тылы уларыппат. Олоххо. Ол хаамай дьиктитэ ол били элбэхтик ахтыыгын туох хайыр буоллахпыт дьонно. Наһаа үчүгэйдик кэпсиир этэ. Кини сэһэнэ буолуо дуо? Манчаары манан кэлэн ааспыта диэн. Манчаары манан ааспыта диэн кини сэһэнэ. Оҕонньор кэпсээниттэн. Оскуола оҕолоро дакылаат деген суруйаллар буолар этэ. Ол кини дьонноругар бу Мэҥэ диэн Харбалаах диэҥҥэ кэлэн хонон ааспыт эбит. Уонна ол ити Мальцевтар төрүттэрэ эмиэ дьэ аакка-суолга биллэр баҕайы дьоннор эбит. Ону ааттаан-суоллаан кэлэн ол Мальцевтар диэн уонна олорбут сирдэрэ Мэҥэ диэн. Ону бу Мэҥэ Хаҥаластан сыдьааннаахтар диэбит курдугу кини сылдьан ааспыт. Даже кэһиилээх кэлбит эбит. Ол кэһиитин ол биэрэн баран бу уоран талаан аҕалбыта буолуо диэмэҥ диэн. Уонна ким диэн киһи сылдьыбытын олох этиттэрбэт эбит, хоммут ыалыттан хайа дикки барарын эмиэ чуолкай эппэт эбит. Ол тиийэн манна биһи эбэбит олоро сылдьыбыта ол бу ким уоһук маннык диэни кэпсиир дьэ ол хоһугурда сылдьан ааспыта дии ону ээ ол чахчы ол ити мастаахха гаастаах мастаахха олорбута биһи эбэбит ол итирэтэ ити ити мастаах таһыгар кыстаан ааспыта диэччиктэр Манчаарыны диэн ол ханна олорорун ханна сылдьарын ханна тохтуурун барыта чып кистэлэҥ эбит. Онон буоллаҕына ол Манчаары кыстаабыт туга диэн ити кэбээйилэр билэр буолуохтарын сөп өссө. Итиһири диэ. Ээ, ол тиккэттин. Ону биһи били хаһан эрэ наада буолуо диэхпит да көннөрү күлээн истэн кэбиһиэххэ. Ол ол манан сылдьыбыт сылдьан оҕурдук ааһан ол биһиэхэ кыстаабыта буолуо биһиги эргинбит диир этэ. Отто бу сабатааҥкы диэн кими оччоҕуна? Та, ити сабатааҥкы бу кинигэҕэ баар. Айгуотинна хуа. Миитэрэй кинигэтигэр Кини олоҥхоһут дуу или ким дуу? Сабатааҥкы. Идэтин туһунан Мантан били былыргы ыаллар туох буолла сайылыктарынан тус-туспа олордохпут. Мантан тэйиччи оҕус холобура ити туох көс кэриҥэ иһирдээх сиргэ онно кини олорбут буолуохтаах. Ол былыргы оҕоҥ киһиҥ улаханнык сылдьыспат хайаабат диэн буолуо оҕо. Онон дьэ били ол ити ааттарын эрэ истэбит эрэ. Сабатаакыны. Манна кини манныгы холкуостаахтар диэҥҥэ киирдэ эбитэ дуһуохтуу. Холдорук баҕар булан кэбиһээйбит. Оо, бу кэллэ. Каратаев Софрон Васильевич диэн. Кини кимий? Олох мин туох да диэн этэр кыаҕым суох. Ити бу кинигэттэн эрэ көрөтүгэр бу били кырдьаҕастар бу суруйан хаалларбыт кинигэлэрэ. Маннык диэн хоокур туһунан. Толораата Васильев Афанасий Сафронович Барагонский наследник Белуйского улууса. 1929 төрөөбүт, 91-гэ өлбүт. Уонна бүттэ. Онтон олоҥхотун ааттара Модун эр соҕотох, Эрбэхтэй Бэргэн, Алдьархайдаах атахтаах Алла Хотой кыыла аттаах Ажык Бучук, Ажык Боотур, Балык Балыксыт Баакар, Тууһут Тоокор. Ити олоҥхолорун аата. Онон таһынан кини туох дьарыктаах диэни ким да тугу да билбэт. Ырыа ыллыыр этэ сахалыы. Сахалыы ырыа ыллыыр. Туох да наһаа үчүгэй кылыһахтаах тойук ырыа, ат ырыата диэн наһаа үчүгэйдэ туохтаах. Аны буоллаҕына ити кулууп дириэктэрэ Данил ахтан ааспытынан Ханнык эрэ республиканскай били наһаа сылдьыбатах киһи ол ураах баҕайы сылдьар буоллаҕа бу нэһилиэктэр. Уонна оччолорго наһаа билиҥҥи курдук ол куоталаһыы буолар, бу буолар фестиваль игин диэн суох. Оннук дьэ биирдэ бара сылдьааран буоллаҕына ой ити ким диэтэ Ханнык тойуксут баарый ырыаһыт хаамай. Ол ырыатын иһиттим диэн кэлэн ыллаабыта диир этэ уонна туох баар сүһүөҕүн аһаҕас дорҕоонун барытын хастыы да кылыһахтаан таһаарар этэ диэн. Ой, ити кимий? Ол ата биһи кинини тойуксут диэн эбии уруйа. Эбии уруйаҕа дьахха үчүгэй ырыаһыт. Ат ырыата диэн дьэ боруостуол анньаһалатан иҥин наһаа үчүгэй Оһуобай да үчүгэй куоластаах этэ. Ити мин билигин саныыбын ээ. Кэпсэттэн кэпсэттин. Ити Саарын диэн эдэр үрүһүт уол баар дии. Сөбүлүүллэр ээ ити. Кырдьаҕастар сөбүлүүллэр кинини. Ээ, дьүрүктээх үчүгэй. Кылыһаҕа үчүгэй диигит дуо? Оһуобай үчүгэй. Ити кини курдук туох кылыһахтаах этэ. Итинтэн олох кырата буох кылыһах. Туорка биһи киһибит киэнэ били туохха күүстээх кылыһах. Кинини саарын киэнэ нарын буолла. Нарын Аныгылыы хоҕус. Аныгылыы хоҕус. Аныгылыы тиэхиньикэ бөҕө буолла. Васильев Сафрон хаһырыа диэтибитти. Маннык төгүрүйбүттэр маннык. Сафрон учитель своего сына Васильева А.С. и Гоголева Трофима Петровича. Хөп да? Чоҕурбай бит. Ити Доропуун оҕон дьонун ол кини ырыатыттан туһаммыт киһи. Туһаммыт, үөрэммит киһи. Чоттон эми Бөдөҥ учуонайдар ити кинини дьахасыһан үлэ туохта үөрэппиттэрэ. Бүөтүр Никифорович Дмитриев эрэйдээх, ол эрэйдээх билигин ыалдьабыта буллахтаах. Хайдах туруктаах киһи эбитэ буолан Анигина Алина кэргэнэ. Анигина кэргэнэ. Хаарыан ол табаарыспыт этэ. Бийээ түһээччи. Уонна ол ким Баһылай Баһылович Илларионов курдук улахан учуонайдар дьэти туохта үөрэппит, туохтаабыт ырыатын тойугун дьэ Устан барбыт. устубут дьоннор. Тыыннааҕар даҕаны. Тыыннааҕар даҕаны. Олох да уһуллалларын саҕана дэлби ыалдьан хайаан. Иккис сырыытыгар Бүөтүн Никифорович ыалдьаһыттаҕына кэлэ сылдьыбыта. Оҕонньор муҥнаах Дьэ ырыата тойуга түмэттээбит, оо арыый эрдэ кэлбэккэбин диэн андьаххайан хомойбута. Ол биһиэхэ түһэр ол табаарыһым этэ. Бу оҕонньор дьахтардыы сүрдээх намыын куоластаах ырыаһыт этэ дии. Хайа кинигэ баар? Бу бу били роман кинигэ. Эй ба ээ Кини айаннаан иһэн олоҥхотун этэрэ, оттон ырыатын тохтоон маска өйөнөн туран ыллаан иһитиннэрэр идэлээх этэ. Ийэлэрэ Сиипсэптэртэн төрүттээх дьахтар. Итигирдик диэбиттэр. Нохсоороп уонна Зибиэрэп ырыаларын тойуктарын истэн, иһигэр кинилэр ырыаларын үтүктэн толорор идэлэммит. Ити ким бу батта? Бу Хохура. Онно кини сахалыы тойукка олоҥхоҕо аналлааҕын билбит. Ити кинигэҕитин ити биир эрэ дуу? Оо, биир эрэ бу бэлээмэтирэбитчэ. Бу икки тыһыынча киһилаах Бу кинигэ. Биир кыра атын кырдьаҕаспыт суруйан хаалларбыт. Кинигэ элбэх элбэх. Республика киэҥ эйгэтигэр 83 сылтан радионан, 84 сылга телевидениеҕа бастаан биэрбиттэр. Сорох дьоннорбут отуччалыы кинигэни суруйан Аны туох дьиктитэ диэн кырдьык даҕаны бу хоохура буоллаҕына тугу да суруктаммат бичиктэммэт киһи. Чыс да төбөтүгэр хатаан. Ону илдьэһэччэр эбит. Олох. Уонна утары хоһуйара булубаҕар. Утары утары дьэ хоһуйар даҕа. Ити олоҥхо тойук Мин олох ити бэйэм чыыс да санаабар ити сылгыны кытта ынырык сибээстээх быһыылаах. Обычно сылгыһы дуолаттар эмиэ ыллаабытынан киирэн бараллар ээ. Ити били хааман истэҕинэ тат тагынан Онон була били тылы үчүгэй баҕайытык онно сааһылыыллар быһыылаах. Рифмалара иһин. Оннук. Онон били уонна ити дэгэрэҥнэрэ тахсара буолуо, ити ат сүүрэригэр. Ол ити биир сэкириэти итиннэ сытар быһыылаах. Обычно сылгыһы дуолаттар бу кэнники даҕаны көлүөнэлэр. Биһиги иҥин эргиннээҕилэрин баран дьахха үчүгэйдик ыллыыллар. Тиэм манна уулусса хаама сылдьыбыт киһитээҕэр. Онон буолла ити айылҕа бэйэтэ эмиэ тугу эрэ арааһа бэрсэр быһыылаах. Киһини халайар курдук. Талааны халайар курдук. Оту мин эмиэ ити бу ырыаһыт күтүөттээхпин, ол эмиэ дьакка олордо тыллаан киирэн барар. Сүрдээх сылгыга сыһыанах баҕайы. Ол ата айылҕаҕа чугас киһи ордук талааннаах диэн. Чугас киһи Айылҕаны көрөллөрө бе биһи мээнэ көдьүс бурдук көрөн эрэ кэбиһэр. Көрөрдүү да көрбөппүт, үрдүнэн көрөбүт. Кинилэриҥ буоллаҕа барытын ымпыктаан, чыппыктаан, эттеринэн хааннарынан ханан этинэн туох бултааһыаҕын, ханан хайа кыыл суола кэлиэҕин дуу, ханна итинэн чыычааҕыллыаҕын дуу барытын олох үчүгэй баатык биэрэн, ону бүтүннүүтүн ити хоһуйа сылдьыбыттарын ырыптык билэр быһыылаах. Дьиҥҥэ киһити айылҕаны кытта бодоруһуутаах. Эһини кытта маннык олох кэпсэтэ олорбут. Уоҕуну били олох билэн Аты уопсайынан үчүгэй баҕайы маннык кэпсэтэ билэн Это астыммыт буоллахпытына бэрт Прокопий Степанович эмиэ, бэһиэхэ эмиэ олох. Мин бэйэм санаабар биир сэкириэт итиннэ быһыылаах. Хомойорбуттан бу биһиги сэбиэскэй кэмҥэ үөрэнэн үлэһит буолан тэйбит киһи холобура. Уонна ити Баһылай Уоһукабыс ити оптимиһын ити этиэхтээхпин этэ. Олох олоҥхо да тойук да хаһан да толоруллубат кэмигэр. Манна тоҕуһан сыллаахха саҥа ыһыахтыыр сир тэрийдибит. Онно оруобуна манна ыалга дьиэ алдьархай тутуһут киһи этэ. Дьэ ол элбэх тутууну туппут киһи. Ол онно да ырыаннан сылдьыбыт буолуохтаах. Кини маһын суорарыгар ийэм былыргыга суорун буолла. Онно тахса сылдьааран оо дьэ ити бу дьэ туох бу саха ырыата ырыатын толорбоккут тойук буолаары гыннаҕына олоҥхо буолаары гыннаҕына аты иһирдиккэ хаамаҕыт ити сыыһа гынаҕыт ээ олоҥхо тиллиэҕэ диэн куруук тыллаах буолар Олоҥхо хайаан да тиллиэҕэ. Вот харахха эппит. Онно шедевр булбут. Уонна ити ити өлбүтүн кэннэ өлбүтүн һылыгар ити дуу кэннигэр сыл буолан баран сааһын туоларыгар тохсу ах тохсу ах тохсунньуга эбит. Ити Уйбаанабыс төрөөбүт күнэ ахсынньы дуу. Ахсынньы. Ахсынньы. 14-үгэр. Ити кини миһитэргин. Онно ити Илларионовтаах делегация бу мантан Харбалаах хас көһүн көстөн ордук. Балтараа көскө. Аха. Онно тиийэннэр ол кыһын ортото сэргэ туруорбуттара. Ол уонна бу бу кинигэтэ кэлбитэ. Ити бу кинигэм ити киһиэхэ сылдьар. Ол кинигэтин ол презентацията буолбута. Ол Ол онно киһи кырдьык били бастаан дьэ бу Доропунтан кэлбит олоҥхо эҥин диэн хайдах эрэ токунан баран хаамай-хаамай туга ити кини оруобуна үйэтиттэн ити кинигэ олоҥхо буолан дьэ ол кэнниттэн олоҥхо да олоҥхо диэн киһи барыта олоҥхоһут да буолан ылта быһыылаах уонна дьэ суруйуу бичийии саҕаламмыта онон олох айылҕа чахчы анаан ыппыт дьоно. Дьэ ол мин оттон одноклассницам Күндүүнэ. Ханнаҕыный? Тыымпы. Тыымпы да, билимардахпыт Суханова. Суханова Левития Яковлева Антонина Максимовна Күн Өркөн диэн дути олоҥхолоох ти. Ону булланы биһи сатаан өйдөөбүппүт. Аныгы үйэ олоҥхото дуу буолуо. Атаах бэйэтэ ыллаабат. Только хитигирдик ол Осы билигин билигин билиҥҥи үйэ олоҥхону суруйары биһиги эмиэ хайгыах тустаахпыт. Тоҕо диэтэр олоҥхо популяризация барыахтаах буоллаҕа дии. Ону гынан баран син биир олоҥхо ити дьэ этэллэр дии араас хаҥалыы тылы киллэрээһиниин диэн итини биһи утарабыт. Тойокун олоҥхо биир иһин тутуллаах буолуохтаах. Каркас диэн бар буоллаҕа дии. Ээ, оннук. Ону хамсаппакка. Туох баҕарар каркастаах Туох баҕарар каркастаах тутуллаах. Ол иһин булуо ити холобур урукку дьон олоҥхолорун оҕо түргэн баатыгылына. Холобур эн ис хоһоонун даҕаны дьэ сценарийыгын таҥаары гыннаххына хана эрэ кытта быһа тутан ылан иннин-кэннин салҕаан кэбиһэҕин. Онтон ол дьэ Күндүүнэ одноклассницам олоҥхото диэммин дьэ олох наһаа оннук кичэйбэтэҕим гынан баран сценарийдаан ити оҕолорбор толоттороору гына сылдьыбытым. Ол гынан баран хайда эрэ киһи тылын атыҥырыыр. Түмүкпүтүгэр тугу этиэххитин баҕараҕытый ону? Бу кэлэ сылдьыбыккыттан үрдээх үчүгэй буолла. Бу дьоммутун сэргэбитин былыргы кырдьаҕастарбытын, олоҥхоһуттарбытын, оһуохайдьыттарбытын үйэтитэргиттэн олус үчүгэй, үрдээх үчүгэй дьыала. Сурукка-бичиккэ киирэрэ. Дьэ холобур ити эппит ити кылыгыраама диэн ол импровизатор оҕонньор аата аата киирэн хаалар эбитэ буоллар маннык дьоҕурдаах киһи төрөөн үөскээн ааспыта дии ол эмиэ үрдээх үчүгэй буолуо этэ буоллаҕа. Уонна буоллаҕына бу биһиги оттон туох даҕаны эбиитэ көҕүрэтиитэ суох Бүлүү улууһугар дьэ бу улуу олоҥхоһуттар олорон ааспыт түөлбэлэрэ буолабыт. Особенно билиҥҥи биллэринэн ити Доропуун оҕонньор Гоголев Трофим Петрович, Харатаайап Баһылай Уһукабыспыт, ити Васильев Афанасий Софроновыспыт Хоохула, ити билигин ааттара ааттара уоллара республикаҕа биллэр, өссө даҕаны тоол биллэ туруо этэ буоллаҕа.